Húsnæði sérhæfðu endurhæfingardeildarinnar á Kleppi er svo úrelt að það hefur slæm áhrif á bata sjúklinganna. Loft og innréttingar eru í æpandi lit sem sjúklingar hafa kvartað yfir og einn þeirra kallaði geðrofsgulan. Þörf fyrir þjónustu barna og unglingageðdeildar hefur aukist mikið í faraldrinum. Það sýnir ný skýrsla sem heilbrigðisráðherra lét gera. Deildarstjóri segir að börnin séu veikari þegar þau fái aðstoð. Almannavarnir lýstu í dag yfir óvissustigi vegna mikils landris við Öskju. Líklegast er talið að kvika safnist nú fyrir undir eldstöðinni. Talibanar slógu konur með svipum og handtóku og misþyrmdu blaðamönnum sem fjölluðu mótmæli í Kabul. 200 erlendir ríkisborgarar fengu að yfirgefa Afganistan í dag. Mikið af flúor frá Fjarðaáli mældist í grasi í Reyðarfirði vegna langvarandi þurrka í sumar. Matvælastofnun metur hvort flúorinn hafi áhrif á heyfeng bænda. Gott kvöld. Þröngir, gluggaljósir gangar, æpandi gulu litur og úreltar innréttingar einkenna umhverfi mjög veikra sjúklinga á sérhæfðu endurhæfingardeildinni á Kleppi. Deildarstjóri segir húsakostinn svo slæman að hann geti haft vond áhrif á bata og líðan. Kleppsspítali er orðinn meira en 100 ára gamall, byggður árið 1907. Og þó að húsið sé að mörgu leyti glæsilegt, þá hentar það engan veginn fyrir þá starfsemi sem fer þar fram í dag. Kleppur hýsir 5 geðdeildir Landspítalans. Réttardeild, öryggisdeild, göngudeild, endurhæfingadeild og sérhæfða endurhæfingadeild. Á henni dvelur mest sjálfræðisveift ungt fólk, 18 til 30 ára, með alvarlega geðrofsjúkdóma, geðklofa eða geðhvörf. Meðallegutími er 3 mánuðir. Í slíkum aðstæðum þá er gott að finna sér með vindinn í bakið og allt með þér. Þú ert labbinn í hús þar sem að þú lesta úr umhverfinu að hér verði, þú veist, haldið vel utanum þig og þú sért í svona bata með umhverfi. Húsnæðiskosturinn hérna á Kleppi einkennist af þessum gula lit, gluggalausum rýmum og svo þröngum göngum að fólk getur varla mæst. Og það er kannski lítið hægt að fara og finna sér eitthvað staðar eitthvað rými til þess að kópla sig út en vera samt í svona þessu almenna rými. Þetta getur skapað vissa svona spennu að fólk sé svona saman í þessu þrönga rými í lengri tíma. Þannig að þetta getur valdið álagi á deildinni, álagi í samskiptum og svona félagslegum þrýstingi milli sjúklinga sem veldur því að þá þarf kannski að biðja fólk að fara á herbyggi eða þú veist, ég meina þetta getur ítt undir alls konar nauðung sem maður vill síður vera að beita. Innréttingarnar á herbergjunum eru löngu komnar til ára sinna og þurfa sjúklingar að deila baðherbergjum sem hentar mjög illa bæði upp á næði og sóttvarnir. Og gula þemað er allt um líkjandi. Gulur er bjartasti litur regnbogans. Hann er notaður til að vekja athygli eins og umferðarskiltum og sjúkrabílum og táknar oft gleði og bjartsýni. En gulur litur í miklu magni getur íft upp flóknar tilfinningar, reiði og óróleika. Fólk missir oftar stjórn á skapi sínu í gulum herbergjum og ungabörn geta brostið í grát. Sjúklingar hafa kvartað mikið yfir þessu, eitt kallaði þetta geðrofsgula deild og hérna kvartaði yfir því hvað áhrif þetta hefði á hans líðan. En þetta er svona lágt til lofts og mjög æpandi gululitur og er inn í sjúklingaherbyggjunum og fleiri. En ókosturinn er að stærsta miðsvæði sem er gangurinn sem við nýtum mikið fyrir svona að spila og lesa blöðin og spjalla er gluggalaust og lágt til lofts og einkennist af þessum gulalit. Útisvæðið er tiltölulega nýtilkomið og segir Manda það hafa breytt miklu þó að þau hafi í staðinn þurft að fórna svæði innan dyra og leiðin út mætti vera betri. Pyntinganefnd Evrópuráðsins hafði áður gert athugasemd við að ekkert útisvæði væri fyrir sjúklingadeildarinnar. En jú, við erum vissulega við sjóun en gámannir skyggja fyrir eftir hvort það er góðar eða ekki hversu margir gámannir eru sko. Og áfram af geðheilbrigðismálum því mikil fjölgun hefur orðið á bráðakomum og innlögnum á barna og unglingageðdeild Landspítala í koronaveiru faraldrinum og börn bíða nú 2 mánuðum lengur eftir þjónustu þar en fyrir faraldur. Tilfellum sem tengjast átröskun hefur fjölgað 70%. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu sem heilbrigðisráðherra lét vinna óbein áhrif COVID-19 á geðheilsu barna og ungs fólks. Þar segir að svo nálgun að hlífa börnum eins mikið og hægt var við samfélagstakmörkunum hafi staðið vörðum geðheilbrigði þeirra.
En það virðist þó ekki hafa dugað til því á fyrstu mánuðum ársins fjölgaði bráðakomum á buglum 34% frá fyrra ári og 49% aukning var á innlögnum á legudeild. Tilvísunum vegna átröskunarvanda barna fjölgaði 70% á milli áranna 2019 og 20 og 27% fleiri mál komin á borð bugli í október og nóvember í fyrra en í sömu mánuðum árið á undan. Í skýrslunu segir að starfsfólk bugl búist við enn meiri aukningu nú í haust. Tilvísunum hefur fjölgað mikið hvað var átröskunarmálin. Áður fyrir var aldrei bið eftir þjónustu inn í það teimi þegar börn komum bara beint inn í þjónustuna. Í dag þurfa þau að bíða eftir þjónustu og í raun hérna erum við þá jafnvel að fá þau veikari til okkar þegar loksins kemur að inntöku. Í skýrslunu segir að bíðtíma hafi lengst hjá öðrum sem veita geðheilbrigðisþjónustu, bæði opinbera þjónustu og einkarekna. Börnin eru þá veikari þegar þau fá aðstoð og meiri þörf er fyrir bráðaþjónustu bugl. Í upphafið faraldurs var almennu bíðtíma eftir þjónustu þar yfir 7 mánuðir en hann hefur lengst. Við erum að horfa á svona í kringum 9 mánuði núna. Stefnir í slæmt ástand? Við höfum áhyggjur af ástandinu, það má segja það. Við náttúrulega sjáum að vegna þess að börn þurfa að bíða lengur eftir þjónustu, þá vandinn þeirra að versna og aukast áður en þau svo fá viðeigandi meðferð. Já, nú þú ætlar að fjalla nánar um niðurstöðu þessara skýrslu í Kastljósi. Við ætlum að gera það, það að segja að þetta eru í raun 2 skýrslur, þetta eru áhrif af faraldrinum á lýðheilsu annars vegar og geðheilsu hins vegar og við ætlum að forvitnast það, því að hve alvarleg eru þessu áhrif og hversu umfangsmikil þeir eru. Hinga koma Alma Möller landlæknir og Dóra Guðrún Guðmundsdóttir sem sviðstjóri á lýðheilsusviði embættis landlæknis og það alltaf að útskýra þetta allt saman fyrir okkur. Já, við fylgjumst með það eftir. Takk fyrir það. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna landrisi í Öskju. Seinustu vikur hefur landrisið rúmlega 7 cm. Askja er eldstöð í Dyngjufjöllum sem er 30 km norður af Dyngjujökli í Vatnajökli. Askja er 50 km að stærð og Öskju vatni er dýfsta stöðuvatn landsins 224 metrar þar sem það dýfst. Það myndaðist eftir gos árið 1875. Síðast gaus í Öskju árið 1961. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, er í Skógarhlíðinni. Bjarni. Já, náttúruöflin þau halda áfram að minna á sig á meðan að Skaftárhlaup er í rénun og eldgosi við Fagradalsfjall er í einhvers konar hléi að þá er Askja nú að minna á sig. Þannig hjá mér hann Víðir Einarsson. Víðir, hvað er að gerast í Öskju? Já, það góð spurning. En þarna eru sem sagt landris sem hefur verið núna svona í umþöpil 4 vikur og það er komið upp í 7 cm á þessum tíma sem að þykir mikið í jarðfræðinni að svona svæði lyftist þetta mikið. Þannig að vísindamenn telja allar líkur á því að það sé þarna í gangi kvikuðumskot hversu stórt og mikið er ómögulegt að segja ennþá. Hvað með skjálftavirkni á þessu svæði? Hefur orðið vart við hana? Já, það er töluverð smá skjálftavirkni sem hefur fylgt þessu og sérstaklega núna eftir miðjan ágúst. En er þetta einhver vísbending einhvern gosóróa? Nei, ég get að segja það á þessu stigi. Þetta er svona upphafsfasi af einhverju sem að við þurfum bara að sjá til hvernig verður og þarna eru svona sviðsmyndir ýmsar sem að geta orðið. Bæði getur orðið þarna hraungos sem er nú algengustu gosin á þessu svæði, kannski gos eins og holhraunsgosið eða þannig sú tegunda gosi og síðan er Askja líka með að hefur verið með sprengigos nokkur sinnum í gegnum tíðina sem væri þá mun alvarlegra gos með hugsanlega miklu öskufalli. Askja er náttúrulega lengst inn á hálendi, en hverjar eru svona hætturnar ef til þess kæmi að hún myndi gjósa? Já, svona ef við varum að ræða hraungos, þá var það kannski fyrst og hraun fyrir þá sem verður þar nálægt og síðan fylgir gasmengun og annars lík sem við þekkjum orðið ansi vel frá þessum hraungosum, en ef við varum að ræða sprengi gosa, þá getur öskufallið til þess orðið mjög mikið og það getur farið víða landið og haft talsvöld áhrif eins og bara saga ösku segir okkur. Hver er breytið að það sé búið að lýsa yfir óvissustigi? Þetta er bara svona fyrsta skrefið okkar í að færa okkur að svona þessum aðgerðum sem þarf að grípa til. Á óvissustigi erum við fyrst og fremst að auka rannsóknir, við erum að auka mælingar og fylgjast betur með, við erum að fara yfir okkar viðbragðsáætlanir, sjá hvort það sé lægi með fjarskiptasamband á svæðinu og annað slíkt sem að bara til að tryggja það ef að þarf að grípa til einhver aðgerða við séum alveg fullkomlega tilbúin. Askja gaus að mér skilst 8 sinnum á 2000 öldinni, gaus senast 1961 fyrir 60 árum síðan. Er komið tíma á hana? Og það er svo gaman að þessum eldfjöllum að þau búi ekki við neinu dagatali og þegar menn er að mæla
tíma í eldfjöllum, þá tala menn oft í árum hundruðum eða árþúsunda, þannig að það ómögulegt að segja hvort það sé komið á tíma. Það breytir ekki á því að í nútímanu þegar við höfum þessi góðu mælitæki og verum með þetta frábæra vísindafólk okkar sem að monitora þessa hluti og var okkur við með svona fyrirvara, þá breyðum við því og við hérna, setjum okkur bara í gírin og erum tilbúin og reyna að búa okkur undir hvað sem getur gerst þarna. Við erum komin í gírin, segjum við svo lokið hérna frá Skógahlíðinni. Takk fyrir það, Bjarni og Víðir og við viljum til útlanda. Konur sem mættu til mótmæla í Kabul voru slegnar með svipum af liðsmönnum Talibana og blaðamenn sem fjölluðu mótmælin voru handteknir og þeim misþyrmt í fangelsi. Talibanar hafa bannað öll mótmæli sem ekki hafa hlotið þeirra samþykki. Á kvennamótmælum í Kabul í gær börðu liðsmenn Talibana mótmælendur með svipum. Fara að kenna þessu! Starfsmenn afganska dagblaðsins Etilatros voru handteknir fyrir að fjalla mótmælin. Vakti kuna daftar rasidan mutasifana hatta ba asani rah raftan nemitonistan dar aksariyati nuqati badani do to hamkar ma asar shikanja va zarb shatm dida mishan. Daryabi segir að þetta sé aðeins byrjunin á því sem koma skal. Va bavar ma yi hast ki taliba dar mahay pishru mitona ba maratib battar az i با خبرنگارا و بحث آزادی بیان در افغانستان برخورد بکنه. ما باورم این هست که آنچه که حتی از بیرون تصور میشه شاید در درون این به مراتب خطرناکتر باشد. Fulltrúi UN Women í Afghanistan segir nýjar ábendingar berast þeim á degi hverjum. Women are prohibited from leaving the house without a mahram. In some provinces they're stopped from going to work. Women protection centers that provide essential services for women who flee violence have been attacked. And safe houses for women human rights defenders, including journalists and activists, are at full capacity. Í dag bárust fregnir af því að talibanar hafi heimilað 200 manns með erlent ríkisfang að yfirgefa landið. Fólkið fór með flugi til Katar og var það fyrsta farþegaflugið frá 30. ágúst. En ekki eru öll svo heppin, fjöldi fólks er enn fast í Afganistan. Afganir sem unnu með erlendu herliði óttast mjög líf sitt og reyna í örvæntingu að leita allra leiða til þess að flýja. Every single message that I receive is that we will be killed, we are living in hiding, we are not in our villages, we are not in our homes. Aftur til Íslands, flúor frá álveri Fjarðaáls hefur mælst yfir viðmiðum í grasi í Reyðarfirði sumar. Þurrkum og stillum erum að kenna. Álverið í Reyðarfirði losar flúor út í andrúmsloftið og þarf að treysta á að vindar beri hann burt og rigning skóli honum af grasi. Það hefur brugðist í sumar. Mælingar sína að meðalgildi flúors í grasi er tæp 69 mikrógram, bregðast þar við ef flúor fer yfir 40. Þetta er svo kvöldu viðmið í vöktunar áætlun sem við erum að horfa hér á og þau segja sjálf sér ekki til að eitthvað ákveði gerist. Þau kallar rauninni bara á það við aukum eftirlit með grasbítum í firðinum. Við reynum auðvitað eftir fremsta megni að lágmarka þann flúor sem að fer frá okkar framleiðslu og í kílóum talið var hann til dæmis lægri núna í sumar heldur en hann var síðasta sumar. Þannig að það er ekki orsaka valdurinn einn og sér. Veðrið hefur gífurlega mikið að segja. En nú þekki þessar aðstæður og þekki fjörðin og þá kannski vitað bara mitt sumar í hvað stemdi, hefðu þið getað brugðist við fyrr? Það í rauninni ekkit sem að við getum gert 1, 2 og 3 af því að við getum ekki kveikt og slökkt hér á framleiðslu eða eitthvað slíkt. Það myndi bara kalla á meiri óstöðuleika í rekstrinum hjá okkur. Þetta er ekki fyrsta sinn sem vakta þarf grasbíta í Reyðarfirði vegna flúors í grasi, en ekki er vitað til þess að þeim hefur orðið meint af. Flúor útblásturinn frá álverinu ekki hættulegur fólki og safnast ekki upp í grænmeti og berjum líkt og hann gerir í grasi. Hvenær kemur í ljós hvort að heyfengur bænda er nothæfur? Já, matvælastofnun þarf í rauninni að fara yfir gögnin og meta það en allavega miða við það sem við höfum séð þá ætti að vera í lagi með hey fyrir jórturdýr. Og fyrir hesta eru við langt undir öllum viðmiðum. Þar eru mörkin mikið hærri. 14 COVID-sjúklingar létu lífið í eldsvoða á sjúkrahúsi í Norður-Makedóníu í nótt.
Mikill eldsmatur í bráðabirðarými sem sett var upp vegna faraldursins var til þess að eldurinn breytist afar hratt út. Eldurinn kom upp í gærkvöld eftir að sprenging átti sér stað í súrefnustöngum á sjúkrahúsinu sem í borginni Tetovo í norðvestur hluta landsins. Tankarnir voru geymdir í bráðabirðarými sem hafði verið reist í desember í þeim tilgangi að hýsa COVID-sjúklinga. Slökkviliðið var innan með klukkustund að ráða niðurlögum eldsins. Mikill eldsmatur var hins vegar í rýminu meðal annars plastefni og því breyttist eldurinn hratt út. Staðfest hefur verið að minnst 14 hafi látið lífið í eldinum, allt COVID-sjúklingar. Fleiri voru fluttir á sjúkrahús í höfuðborginni Skopje. Mér rýmar. Sjá, nýrstu smút, nú kann badmur sí medal, kjarsin katastróf. No, deka, ova je seriózna, golema tragédia za žal. I informácii te druhé, znači, ke se čekat od kako obviniteli te isi te druhé, ke ja završat svoja tarab. Rannsóknir hafin á orsökum eldsins. COVID-tilfellum hefur farið ört fjölgandi í landinu undan farnar vikur og hafa 30 manns dáið úr sjúkdómnum á degi hverjum. 30% þjóðarinnar eru bólusett. Svo vildi til að í gær, sama dag og þessi sorglega atburður átti sér stað, héldu íbúar Norður-Makedóníu upp á að 30 ár voru liðin síðan landið hlaut sjálfstæði með tilheyrandi hátíðarhöldum. Heilbrigðisráðherra Norður-Makedóníu hefur vottað aðstandendum fórnarlambanna samúð sína. Ríkisstjórnin hélt neyðarfund í dag vegna eldsins. Sigurður Ingi Jóhannsson formaður Framsóknarflokksins telur að skattleggja ætti stærstu fyrirtæki landsins meira til að koma til móts við þrepaskipt tryggingagjald sem á móti gagnaðist þá betur litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Flokkurinn hefur nefnt aukinn skatt á hreinan hagnað yfir 200 milljónir króna en Sigurður Ingi segir óútfært hversu hár slíku skattur ætti að vera. Allir vita að Framsóknarflokkurinn stendur fyrir hófsamar lausnir. Þannig að við erum ekki að leggja hér til einhverjar ævintýralega skattahækkanir eða ævintýralegan mismun. Við erum fyrst og fremst að leggja hér til að jafna leikinn fyrir fyrirtækin sem eru að keppa á þessum vettvangi. Sko, hefur þið fundist að stærstu og ríkustu fyrirtæki landsins, getur nefnt fjármála og sjávarútvegs fyrirtæki, finnst þér að þau séu ekki að skila sínu til samfélagsins? Mér finnst að það væri skynsamlegra að þau myndu leggja meira til. Sigurður Ingi verður gestur í forystusætinu á loknu Kastljósi og menningunni klukkan 20 í kvöld. Flokkur fólksins kynnti í dag framboðslista sinn í norðvestur kjördæmi. Eyjólfur Ármannsson lögfræðingur leiði listan, í öðru sæti er Þórunn Björg Bjarnadóttir, landbúnaðarverkakona. Hermann Jónsson Bragason vélstjóri í því þriðja og Eyjólfur Guðmundsson starfsmaður og sambýliðir í fjórða sæti. Ágúst Heiðar Ólafsson sem fyrir í dag satt í öðru sæti listans var horfinn á honum á uppferðum lista síðdegis. Komið hafi ljós að hann satt einnig á framboðslista Frjálslynda flokksins. Frjálslynda lýðræðisflokksins. Forsetahjónin heilsuðu upp á framlínu starfsfólki í faraldrinum í morgun og þakkuðu því vel unni störf. Forsetin segir að mannlegi þátturinn hafi skipt miklu máli í baráttinu við koronaveiruna. Hann segist óþreyjufullur eftir að faraldrinum linni og hægt verði að taka upp fyrir lífshætti. Rakningateymi almannavarna var meðal þeirra sem fengu heimsók frá forsetahjónunum Guðna T.H. Jóhannessyni og Elísu Rít í morgun. Það var mjög fróðlegt að sjá náttúrulega alla tæknina að baki en líka hið mannlega. Hér er fólk sem hefur meðal annars þann starfa að hringja í þá land okkar sem þurfa að fara í sóttkví og það er best að það sé gert með hlýju og visku og sannfæringu og það fáum við ekki á einhvern vélrænan hátt. Þetta er búin að vera bara ómetanlegt starf sem fólk er að sýna hér. Og auðvitað erum við öll orðin óþreyjufull en við höfum náð að halda í þessa samstöðu, teikn hljóta vera í þá veru að við getum senn felt grímuna og komið saman í ríkari mæli á fjölda viðburðum og að því hljótu við að stefna. Það er óhætt að segja að sprenging hafi orðið í sölu á rafmagnshjólum síðustu árin og ætla mætti að aukin notkun rafmagnshjóla drægi úr notkun einkabílsins. Þrátt fyrir að enn sé einkabílinn vinsælasti ferðamáti landsmanna þá hefur aukin umhverfisvitund orðið til þess að fleiri leggja bílnum og nota hjól. Þar munar mest tilkomu rafmagnshjólana.
þróun hefur verið sko stigvaxandi síðustu ár og síðustu 2-3 árin hefur þetta verið sprenging í sölu á rafmagnshjólum. Rafmagnshjól eru uppseld í mörgum verslunum og búið er að kaupa upp stóran hluta þeirra hjóla sem væntanlega eru til landsins á næsta ári. Faraldurinn hefur einnig haft þau áhrif að seinkanir hafa orðið í framleiðslu en einnig hefur áhugi fólks á útivist og hreyfingu aukist. Þannig að fólk er kannski jafnvel að leggja bílnum að einhver leiti og nota hjóla í staðinn. Já, við heyrum tölvöld það að fólk sé að leggja allan að auka bílnum. Við finnum það að verkstæðinu þegar fólk er mjög óþölumótt að fá hjólinn ef þau bil eitthvað smá að springa. Rafmagnshjólin krefjast minna líkamlegs atgervis en hinn hefðbundnu reiðhjól þannig að sá hópur sem hjólar er orðin fjölbreyttari. Bara í öllum tilvikum og flest allir sem ég tala hafa bara ekkert geta farið að hjóla eða hafa þurft þessa smá hjálp. Þú veist, aðrir náttúrulega gera þetta bara út af að þetta er opbáslega skemmtilegt. Og veður og vindar ekki að stoppa? Ekki mikið, ég hjóla alveg að vita þetta, flesti setja þetta á nagladekk, sko. Þú meina þetta hjálpar þeir, eins og ég segi, með mótornum í gegnum alla skabla, sko, nánast. Og bara, það er eiginlega bara skemmtilega að nota að vita þetta, heldur með sumrið. Það er engan að undra að vinsældi rafmagnshjóla séu aukast á Íslandi því það er tvímælulaust aðeins auðveldara að hjóla hérna upp kaupvagnsgilið á Akureyri með smá auka krafti. Það var að sjá hvernig við erum á hjólur að fólk og aðra. Á morgun verður vestlæg átt ríkjandi á landinu og má búast við rigningu og köflum landið vestanvert. En austanlands verður sólríkt fram eftir degi. Bætir svo í úrkomu vestanlands annaðkvöld. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Kvennalið Breiðabliks í fótbolta mætti króatíska liðinu OSIEK í mikilvægum leik nú síðdegis. Sæti í riðlakeppni meistaradeildar Evrópu var í boði og 75 milljónir króna. 16 liða úrslit bikarkeppni karla í handbolta fóru af stað í dag með þremur leikjum. Og óvíst hver tekur stöðu aðalmarkmanns í karlalandsliði Íslands í fótbolta eftir að Hannes Þór Halldórsson hætti í gær. Helstu frétti kvöldsins. Húsnæði sérhæfðu endurhæfingadeildarinnar og Kleppi er svo úrelt að það hefur slæm áhrif á bata sjúklingana. Loft og innréttingar eru í æpandi lit sem sjúklingar hafa kvartað yfir og einn þeirra kallaði geðrofsgulan. Þörf fyrir þjónustu barna og unglingageðdeildar hefur aukist mikið í faraldrinum samkvæmt nýrri skýrslu sem heilbrigðisráðherra lét gera. Deildarstjóri segir börnin séu veikari þegar þau fái aðstoð. Almannavarnir lýsti í dag yfir óvissustigi vegna mikils landriss við Öskju. Líklegast er talið að kvika safnist nú fyrir undir eldstöðinni. Talibanar slógu konur með svipum og handtóku og misþyrmdu blaðamönnum sem fjölluðu mótmæli í Kabul. 200 erlendir ríkisborgarar fengu yfirgefa Afganistan í dag. Verðum hérna aftur klukkan 10 í kvöld, á sama tíma les Bjarni Rúnarsson fréttir í útvarpi og við minnum á rúf.is en þessum fréttatíma er lokið og sæla sinni. Á RÚF í kvöld. Alþingiskosningar 2021, forystusætið. Formenn stjórnmálaflokkana sitja fyrir svörum störf sín og stefnumál. Tarek Taylor og miðausturlensk matarhefð eru sænskir ferða- og matreiðsluþættir.